Aneuk muda ulôn tuan harab bak ureuëng droeneuh, khusus jih aneuk muda gampông nyoe dan aneuk-aneuk muda gampông laén nyang trok keunoe. Meunyoe jeuet hai adik-adik ulôn tuan sekalian, sebagai generasi penerus bangsa, sebagai ureuëng nyang akan peutimang nanggroe 2, 3, 4, 5 thon nyang akan datang, bak ureuëng droeneuh paleng kureueng lagée geusampaikan di para ulama, beuna peuet boh macam peukara. Nyang peurtama, hai aneuk muda, adik-adik ulôn tuan nyang mantong cut-cut nyoe, bak ureuëng droeneuh nyang phon beuna sahihul akidah. Akidah beukong, akidah bék teugoyahkan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pat mantong neuduek, ho mantong neujak, singoh neujak beurniaga, neujak keudeh u luwa nanggroe, bék tuwoe kalimah nyan lam dada, bahwa geutanyoe na Allah, bahwa Nabi Muhammad meurupakan utusan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keudua, na bak geutanyoe sahihul ibadah, ibadah beubeutôi. Geutanyoe taudeb lam donya nyoe adoe sekalian, lakée meuáh. Mak, Allah tujuan neupeuudeb geutanyoe sipue sagai. Ka lheueh neuteurangkan dalam Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn peujeuet manusia, hana Lôn peujeuet jin, keucuali illa liya'budun, untuk beuribadah keupada Lôn. Maka ci neubayang, mak, meunyoe geutanyoe han tatem ibadah, meunyoe geutanyoe han tatem seumbahyang, meunyoe geutanyoe han tatem puasa, han tatem peubuet nyang geuyue di Allah, maka tujuan Allah ngon tujuan geutanyoe udeb hana saban bak logika, Teungku, bak adat, bak hakikat urusan Allah. Pane mungken geupeutamong tanyoe lam syeuruga meunyoe tanyoe hana ibadah. Abang-abang ulôn tuan, bak neupeugét mulod ka cukup gét, bak neupeumeriahkan mulod cukup gét, neukeurija cukup ikhlas, tapi saboh teuk mantong neutamah, saboh teuk mantong neujaga, bék neupeutinggai nyang saboh nyoe. Peue teuma, Teungku? Bék sampai tuwoe seumbahyang. Lagée geupeugah di gurée geutanyoe bunoe, pat mantong taduek, pat mantong tadong, seumbahyang bék tinggai. Na ureuëng-ureuëng tanyong bak ulôn tuan, "Teungku, kamoe tieb thon meupeugét mulod, Teungku. Meunyoe meukeurija keu mulod, meuhabéh-habéh. Tapi kamoe hana seumayang. Tapi teuratak nyan kamoe peudong. Panggong teumpat droeneuh dong nyoe kamoe nyang peudong, Teungku. Nyang khanduri kamoe nyang beuet, Teungku. Nyang panitia kamoe man bandum, Teungku. Teungku, tapi kamoe nyang hana seumayang sagai, Teungku. Peu kheueh kamoe tamong syeuruga, Teungku?" Na ureuëng tanyong bak ulôn tuan. Lôn peugah, "Teungku, tamong." "Man hana seumayang?" "Angkeu tamong siat sagai." "Trok keudeh peubuet?" "Jak peudong-peudong tenda." "Lheueh nyan, Teungku?" "Teubiet lom." Kareuna pakon? Hana seumbahyang. Maka aneuk-aneuk muda, cinta keu Nabi ka béreh, cinta keu Allah ka béreh, cinta keu agama ka béreh. Tapi bukti cinta salah saboh tanyoe adalah tapeudong seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, nyan ka béreh. Meunyoe akidah ka beutôi, ibadah ka beutôi, seumbahyang ka beutôi, nyang keulhée mantong tajaga, Teungku, sihhatul jismi, badan beuseuhat. Lakée meuáh, mak. Jinoe ramé that aneuk-aneuk geutanyoe nyang hana seuhat di badan. Kon kareuna sakét, kon kareuna keunong gula, kon kareuna keunong kolesterol, kon kareuna peue laén, tapi adik-adik geutanyoe hana seuhat, lakée meuáh, mak, kareuna keunong daripada narkoba. Cukup le uroe nyoe meunyoe taduek di Beureunuen, meunyoe tajak u Lhoksukon taduek bak keudée Lhoksukon, meunyoe tajak u Lhokseumawe taduek lam kota Lhokseumawe, mak. Rata sagoe takalon aneuk-aneuk muda sakét. Pakon? Aneuk-aneuk muda nyang hana seuhat di badan ka keunong narkoba. Adoe, ho nyang kajak adoe, bék toe ngon narkoba. Nyoe amanah lôn adoe. Amanah lôn adoe. Bék toe ngon narkoba. Lam donya jilét di peulisi adoe, uroe akhirat hana bahagia ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keupeue kah kaya adoe? Na rumoh keudua tingkat, peurumoh kah bahagia iduek inoe, kah kamita péng pat laén ngon kajual narkoba. Mak keuh sakét singoh han keuteumé woe, mak keuh sakét han keuteumé jingeuk, mak keuh maté han keuteumé kalon jeunazah mak. Keupeue tanyoe kaya, keupeue tanyoe le péng, tapi ureuëng syik teusakét, geutanyoe han tarumpok. Nyang ka keunong-keunong narkoba adoe piôh. Nyang ka keunong-keunong narkoba adoe piôh. Ka patéh lôn adoe. I Junaidi nyoe mak lakée meuáh. Ipeugah i gob jinoe meunyoe hana keunong narkoba hana hebat. Meunyoe hana keunong rukok hana hebat. I Junaidi nyoe bék ilée narkoba, rukok hana keunong. Hebat agoe. Lakée meuáh mak. Ilôn hana lôn piep rukok, tapi hebat. Jameun ipeugah nyang hana piep-piep rukok bencong, nyan ikheun. Uroe nyoe lôn kalon bencong-bencong ka ipiep rukok. Maka adoe, piôh daripada narkoba. Piôh daripada nyang meurusak-meurusak badan. Lakée meuáh. Nyang keupeuet, akidah ka beutôi, ibadah ka beutôi, seuhat badan ka sép. Nyang keupeuet, Beuna mantong bak geutanyoe untuk melengkapi kebahagiaan geutanyoe, akhlak beumulia, beulagée akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan yakin, sunggoh-sunggoh that, meunyoe bak kamoe mak di daerah-daerah kamoe, meunyoe mulod lagée nyoe nyang meuhidang ureuëng-ureuëng tuha. Tapi lôn kalon adik-adik muda bunoe mak lakée meu'ah. Lôn kheun bak panitia, nyoe lôn sakét badan, jeuet kulu. Kamoe nyang mita tukang urot. Lôn pike beutôi-beutôi tukang urot nyang, pai tukang mat-mat sagai mak. Tapi jak mita cit teungku, pakon? Memuliakan agama, memuliakan gurée. Sipu teuk mantong, akhlak beugét, akidah ka beutôi, ibadah ka sehat, badan sehat, insya Allah mulia dunia akhirat. Pakon lôn peugah awai that nyoe mak? Ateueh aneuk muda ka jak woe, paleng kureueng ka lheueh deungoe jih. Aneuk muda ateueh ka hana lé, teungoh jeuem sijeuem aneuk muda ka lewat, saboh, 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 saboh. Maka lôn peugah awai that ata nyoe. Pakon? Adoe, sayang. Uroe nyoe tanyoe le backing adoe, lakée meu'ah. Tajak kantô peulisi, jak peugét SIM na ngon teupeulisi. Tajak peugét buku bank na ngon tawak bank. Maté lampu tatelepon ngon tajak pasoe pulsa HP that, pulsa listrik. Tapi lakée meu'ah adoe. Meunyoe hana seumayang, meunyoe hana gét akidah, meunyoe hana gét ibadah, meunyoe hana sehat badan, singoh uroe akhirat hana backing, lakée meu'ah. Hanjeuet tasogok malaikat Jibril. Hanjeuet tasogok malaikat Malik Maut. Pakon? Karena geutanyoe hana backing. Maka neupeubuet ibadah kepada Allah, beubeutôi-beutôi ibadah, keikhlasan kepada Allah. Insya Allah bahagia geutanyoe dunia ngon akhé. Nyoe mak lakée meu'ah mak. Nyoe payah tajak-jak bacut nyoe, binatang tiga that mak. Nyoe rot miyueb seurangan tiga. Nya, jadi binatang nyan pih meunoe, ulôn kalon, lôn peurati watée lôn éh bunoe. Binatang nyan galak peue? Binatang nyan galak peue, tapi han ék peue, rhot lé u yueb, ipeue lé, rhot lé u yueb. Maka nyoe yueb idum teungku. Watée ineuk peue, dalam ija krông nyan cukup bahaya. Karena meurumpok keu binatang laén. Jadi meunoe. Lakée meu'ah. Memang teungoh musém bana nyoe. Dalam padé, nyoe padé teungoh roh. Ha? Oh, ka lheueh keumukoe. Oh, mantong na cit bana nyan. Tapi hana peue. Meunan dum lam donya nyoe mak na manfaat maséng-maséng. Sampék glang lam tanoh na manfaat. Na ureuëng tanyong, bak ulôn tuan meunoe. Enteuk bak abi-abi jeuet tanyong. Man teungku glang keupeue geupeugah di Allah nyoe? Luwat tanyoe mantong glang geupeugah di Allah. Mak, nyan meunyoe hana glang lam tanoh, tanoh hana subur. Nak subur tanoh beuna glang. Maka meunyoe lam tanoh tanyoe le glang, nyan subur. Tapi uroe nyoe ka sayang takalon, nyoe lakée meu'ah. Uroe nyoe mak meunyoe jameun, watée meujak-meujak u blang jameun. Meunyoe jameun mantong jak u blang keumukoe, seumula mantong ngon ukée kaméng, jameun. Seumula mantong ngon ukée kaméng, koh mantong ngon sadeueb. Sang-sang blang-blang teugét. Jinoe kon lakée meu'ah kareuna na moto mu hana gét lé. Kadang-kadang hana beureukat. Jadi kalon, koh padé ngon moto mu, siteungoh lam pang, siteungoh lam blang lom, timoh lom masa tu. Lakée meu'ah, ureuëng-ureuëng tuha tanyoe, jameun lôn galak lôn kalon. Watée masa jak u blang, nyang ka geupeugét lumpok, jinoe lumpok-lumpok lé hana teuoh. Ka geupeugét lumpok, lheueh nyan geujak simeuleuhe, cok leupeuek miria dua krek, di mak geutanyoe tagun kuat tuhe, tagun beulukat, jak simeuleuhe malam-malam, ngon panyöt ceureungkeng nyan ku, cok padé ku, puwoe rumoh, peuduek lam krông, trok lam krông, geujak aneuk tanyoe, geujak peusijuek. Cukup mangat jameun sang ku. Nyan jinoe hana lé, lheueh nyan ka le jumpung, singoh na singoh, ka jak mita kulat lam jumpung nyan. Macam na keugiatan, jinoe hana lé. Maka tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Acara geutanyoe malam nyoe, peue nyang tapeubuet nyang dari baroe ka tapeubuet, masya Allah. Pak Geuchik, beuneupatéh Pak Geuchik, nyang geupeubuet di ureuëng inong, nyang geuciptakan di ureuëng agam, dari lhée peuet uroe nyang ka u likot, ban bandum meurumpok pahala daripada Allah. Allah janji lam Al-Quran, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Keburukan, kebaikan yang tapeubuet, semua akan dicatat oleh Allah dan besok akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mak, bunoe watée khanduri na mak roh magun? Na magun? Alhamdulillah. Lakoe droe na geubantu magun? Hana? Astagfirullah. Tapi ureuëng agam adak hana geumagun, mak, bak gobnyan péng, beutôi? Nah, kalon, bak ureuëng agam pahala jok péng. Nyang jak beulanja keudeh u Geulumpang Minyeuk, jak beulanja keudeh u Beureunuen, ureuëng agam puri inong. Ureuëng agam hana geujak? Astagfirullah. Memang jinoe lôn kalon Teungku, ureueng agam tanyoe ka kureueng that lakèe mah. Tanyoe agam, kamoe agam ka kureueng that. Lôn tanyong bak mak, bak beuet bak majlis taklim, ramé ureueng agam peue ureueng inong? Lakèe mah. Nyang duek bak keudè kupi ramé ureueng agam atau ureueng inong? Alhamdulillah. Nyang jak samadiyah, meunyoe na acara-acara gampông, ramé ureueng agam peue ureueng inong? Nyang bantu bak ureueng-ureueng meukawen, ramé ureueng agam peue ureueng inong? Nyan, neupike kamoe kon hana buet, mak? Buet kamoe buet bahaya, mak. Buet kamoe buet-buet nyang mendatangkan keubahayaan. Neukalon. Lam peunjara, ramé ureueng agam peue ureueng inong? Bahaya buet kamoe nyoe. Meunyoe bak rumoh sakét, bak sikula ramé ureueng inong, tapi meunyoe lam peunjara, teutap ramé ureueng agam. Pakon? Buet ureueng agam bahaya. Nyoe lakèe mah. Tapi adak bahaya-bahaya meunoe, mak. Ureueng agam ngon ureueng inong nyoe beukompak i rumoh. Ulôn tuan saboh peukara meukalon. Nyoe keubeutulan na aneuk dayah empat. Peue nan dayah bunoe ku bahagia? Irsyadul Ummah. Empat na pimpinan dayah, Walidi, Abi. Mak, uroe aneuk miet ureueng agam peue ureueng inong? Lakèe mah, nyang kecil. Urusan aneuk miet ureueng agam peue ureueng inong? Meunyoe aneuk miet na masalah rumoh sikula, nyang jak ureueng agam peue ureueng inong? Aneuk miet na masalah bak dayah, nyang jak ureueng agam peue ureueng inong? Ikah dek meunyoe na masalah ka meungadu bak mak bak ayah. Nyoe lakèe mah. Ilôn guru mak. Meunyoe tahôi ureueng syik teutap nyang jak ureueng inong. Lakèe mah. Ureueng inong taneuk deuet hana mungken. Pakon hana mungken tadeuet, siat tadeuet ka geuklik. Meunyoe ureueng inong lakèe mah, uroe nyoe ureueng inong nyang kuat, maka pat geusyik. Bunoe watèe sambutan hana neukheun sambutan keu ureueng inong, salah droe. Sang-sang ureueng inong kamoe hana yum. Neu-eu ilôn nyoe, penghormatan kepada ibu-ibu PKK. Pak Geuchik nyan hana hebat meunyoe hana peurumoh Pak Geuchik. Pak Geuchik hana kreueh meunyoe hana peurumoh Pak Geuchik. Pak Geuchik hana teugas meunyoe hana peurumoh Pak Geuchik. Lakèe meu'ah mak. Nyang duek-duek ikeue nyoe Teungku, hebat gobnyan, tok gara-gara ureueng inong. Teumasok nyang peugah haba ikeue nyoe Teungku, meunyoe hana ureueng inong hana hebat. Meubajèe hana soe geusok. Meubajèe hana soe rhah. Meukupi hana soe peugöt. Aci neukalon lam gampông, lakèe meu'ah. Ureueng agam nyang na peurumoh tari, bak-bak jak meugaya. Peurumoh gobnyan tari, bak jak mantong meugaya. Sa. Nyan tari peurumoh berarti. Di sampéng ijak peurumoh. Neukalon ureueng agam nyoe lakèe meu'ah, nyang peurumoh kureueng tari, bak-bak jak leumoh. Peurumoh kureueng tari sampoe meunoe geujak. Agak malèe geuh bacut. Aci neukalon ureueng agam nyang hana peurumoh, gawat lom geujak. Ureueng agam nyang ka meucre, ureueng agam nyang ka meuninggai peurumoh, nyan bak jak teungku teutap sipak-sipak pluek aqua, trum, lé trum. Nyan pakon? Menandakan ureueng inong hebat. Menandakan ureueng inong nyoe teungku sebagai ureueng nyang peuseumangat geutanyoe. Mak, ilôn lôn beurangkat, bunoe uroe Minggu hana jak sikula, lôn beurangkat poh 2, mak. Lôn kheun watèe lôn na éh sigohlom poh 11, "Bunda, eunteuk poh 2 pugoe ayah beuh." "Gèt, Ayah." Ka ipugoe poh 2, nyoe lakèe meu'ah. Bajèe ka siap, ija krông ka siap, ija ridak ka siap. Lheueh seumayang ikheun, "Ayah hana pajoh bu ilèe?" "Ka na bu." "Nah, pajoh bu ilèe beu." Lheueh pajoh bu, dong ikeue moto, "Ayah, peuleuheun beuh." Nah, kalon meunyoe na ureueng inong. Ureueng inong leumoh, nyoe lakèe meu'ah. Mak, di gampông lôn, hinoe ho. Di gampông lôn jinoe nyang tiga jak u blang ureueng inong. Hinoe ho. Nyang seumula ureueng inong. Nyang keumeukoh ureueng inong, nyang cok péng ureueng inong, trok u rumoh nyang lakèe péng ureueng agam. Nyang lakèe meu'ah. Maka ho nyoe, Pak Geuchik, ureueng inong neujaga. Maka ilôn sabe-sabe lôn peugah, "Ayah, di gampông nyoe, meunyoe peureulèe göt gampông, nyang peurtama ureueng tuha gampông beupah." Ureueng tuha gampông, geuchik, tuha peuet, tuha lapan, sekretaris, bendahara gampông, PPK, TPK, TPU, nyang macam-macam lah. Nyan beugöt, nyan ureueng nyan beukompak. Ka göt ureueng tuha gampông, nyang keudua, aneuk muda jaga beugöt. Pak Geuchik, titip lôn bacut. Péng gampông keu na Pak Geuchik. Nyan aneuk muda, aneuk muda Pak Geuchik, lapangan bola, lapangan voli beuna Pak Geuchik. Lakèe meu'ah. Bèk aneuk muda takheun teuk. Aneuk muda gampông Jeumpa gadôh iduek bak keudè. Kon iduek bak keudè, lapangan voli hana i gampông jih. Adak na lapangan bola, bola-bola aneuk bui, bloe bola-bola gèt saboh. Bola ka itam, wai sipak nyoe bui peue aneuk, nyoe bui peue aneuk. Peugöt lapangan-lapangan bulu tangkis saboh i gampông. Peumaju aneuk muda. Bak-bak teumpat strategis, contoh, sekretaris peuduek aneuk muda, bendahara peuduek aneuk muda. Meunyoe tuha peuet jeuet ureueng tuha, karena nyang peuseuleusoe masalah lam gampông. Aneuk muda libatkan lam gampông. Meunyoe aneuk muda ngon ureueng tuha ka kompak teungku, tinggai peukompak ureueng inong. Meunyoe ka gèt lagèe nyan, gampông-gampông gèt. Neu gampông Khang Hieng nyoe, ureueng inong hana gèt, Kak Nah ngon Kak Ni meulhö, Kak Ti ngon Kak Lamah hana paih, takalon ureueng agam, Bang Maé ngon Bang Daud hana paih, Bang Leman ngon Bang Usop hana paih, di aneuk muda seperti si Andi ngon si Joni hana gèt. Meunyoe nyan keujadian lam gampông teungku, adak tiep thôn tapeugöt mulod, dua goe sithôn tapeugöt mulod teungku, han gèt gampông. Tapi beukompak teungku. Nyoe lakèe meu'ah. Mak, nyoe ka lôn peugah haba politik. Teubak lôn kalon bunoe cukôp le spanduk-spanduk. Hai mak, calon bupati Pidie dum soe jeuet, calon gubernur dum soe jeuet, piléh dum soe jeuet, nak piléh si A jeuet, nak piléh si B jeuet. Tapi bèk sampai runtoh lam gampông silaturah. Na deungoe nyan? Na deungoe? Bèk neumeulhö gara-gara ureueng ék bu gubernur. Na deungoe? La yadkhulul jannata qati'ir rahim. Nyoe hadis sahih. Han tamong syurga ureueng-ureueng nyang peuputôh-putôh taloe silaturahmi. Kan cukôp malèe deungon Allah singoh. Sab mantong tamong. Geutanyong di malaikat, "Gata patong tamong neuraka?" "Hana, peuputôh-putôh silaturahmi jameun." "Ngon soe?" "Ngon Kak Nah." "Padum trép hana gèt dua?" "Hana, sekitar 7 thôn." "Nyang ka maté lôn, hana kuteupeu lé." "Pakon hana gèt?" "Phom gara-gara caleg jameun. Jih piléh partai A, lôn kupiléh partai B, ka kumeulhö ngon jih." Kan cukôp malèe tanyoe ngon Allah, mak. Adak tatamong neuraka bèk nyan masalah lah. Beuna masalah-masalah laén. Tapi meunyoe nyan jeuet keu masalah lam gampông teungku, malèe that gampông. Pak Geuchik, jaga perdamaian gampông, jaga persatuan gampông. Nyoe mulod teungku. Mak, ureueng Aceh tok bak mulod jeuet tapeucaya sagai jinoe. Aceh mak, kompak ureueng Aceh bak mulod. Neukalon bak laén na kompak. Bunoe ulôn tuan kalon ramé ureueng seumayang Isya berjamaah. Alhamdulillah gurèe. Bunoe ulôn tuan kalon nyang seumayang Isya berjamaah ramé. Teubak ban lheueh khanduri. Lheueh idéh keudéh laju, nak woe hana mangat nyoe. Kompak, mugreb pih ramé bunoe, kompak. Kenapa kon? Neuk preh khanduri. Nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah di. Meunyoe salah. Mugreb ramé kana keuneuk khanduri. Isya ramé kana ban lheueh khanduri. Laén-laén ho. Bak seumayang hana lé kompak. Bak jak u blang ka payah kompak. Bak ibadah-ibadah ka payah kompak. Uroe nyoe ci neukalon. Gampông nyang kompak sagai bak peue? Bak peugöt mulod. Mak, na meukhanduri meunandum? Na meukhanduri? Masya Allah, lôn yakin ureueng-ureueng inong nyan lakèe meu'ah. Iték geukeubah dari mulod baroe keu mulod jinoe. Lôn teuingat nèk ku jameun. Nyang ku, nèk lôn geukheun bak lôn, "Junaidi. Junaidi. Nyan manok bèk kadrop-drop beuh. Keu mulod. Junaidi, nyan iték bèk kasie-sie beuh, keu mulod. Junaidi, nyan tubèe bèk kakoh-koh beuh, keu mulod." Lakèe meu'ah. Kadang-kadang meunyoe takalon ureueng nyang udép seudeurhana nyoe, leubèh giat khanduri mulod daripada ureueng kaya. Panitia, beutôi bukan? Ureueng kaya kadang-kadang geujeuet jok pèng keu mulod 50 ribèe. Meunyoe kèe panitia, sipak lalu. Tapi meunyoe ureueng gasien nyoe, manok lhèe boh geutie. Ureueng kaya kadang-kadang nyoe rantang geuba. Ureueng gasien bleng, dang. Ureueng kaya ban geupeudong moto nyoe. Ban geupeudong moto ureueng kaya. Tapi kèe keuneuk peutron cukôp raya idang. Ban geupeutron bleng nyoe. Rantang. Ini. Keu panitia, empat beuh. Atra lôn. Di ureueng gasien lakèe meu'ah, ureueng seudeurhana, kon gasien. Karena lam Al-Quran hana gasien, tapi seudeurhana. Di ureueng gasien nyoe lakèe meu'ah. Ngon becak nyoe. Becak lhèe boh ban. Udah geubloe. Ah, dang luwa. Dalung. Nyang gohlom nyang tubèe lom, gohlom nyang boh u lom. Geukheun bak Uji. "Uji, nyoe tolong, wo!" Wak mi geude, buat ya tu. Ni ureueng gasien mak. Cukup sunggoh-sunggoh. Ureueng gasien mak lakèe meu'ah. Nyan, ha? Lhèe uroe sigohlom mulod, di ureueng inong ka geuhôi lakoe. Bang! Bang! Keunan dua, ya? Ubé raya aku inong ureueng gasien. Pura, adik, beda that kamu tu malèe, adik. Pura na. Hai bang, ku malèe-malèe. Lhèe uroe teuk mulod. Sapeue hana i rumoh, nak beulanja. Hai dik, hana péng. Ha, kutem ilôn nak mutang na. Pokok jih ilôn mulod, mulod. Meunoe dik, kumutang bak kah siat jeuet. Putra neumutang, bak peurumoh kumutang. Man putra neumutang bak lôn, euncien kabi keunoe keudeh jeuet tapeubloe. Nyoe keu mulod. Sunggoh-sunggoh, di ureueng inong hana jak bloe-bloe u keudè, gak cot keudroe keu ureueng inong. Nyang yon sagai rhot ateueh muka tadi. Meunyoe nyang moneng-moneng ka jeuet teuma igoe baju nyoe. Talakèe meu'ah. Ya, hai, jak cot keudroe keu ureueng inong. Jak tak keudroe. Geuphok keudroe geuh. Nyan gohlom jak péh teumon keudroe geuh malam, singoh acara malam nyoe. Meukeubah geuti nyang, pokok jih meunyoe tadong sampéng masa beng. Tapi nyan buet-buet gobnyan, mak, cukup bahagia, ramah santan keudroe, magun keudroe, geujak intat keudroe, bangga, geujak eu lam ureueng-ureueng, aneuk miet meudike-meudike, jamé-jamé geujak eu, geujak jaga teumpat droe geuh, geukheun lom. Nyoe na lôn kalon, geukheun di ureueng inong nyan, lheueh geumagun, "Pajoh, pajoh, pajoh." Pajoh, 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 pajoh. Ada, ada, buah, buah, buah. Nyamban ku bahagia. Ureueng kaya hana? Ureueng kaya. Ha, ya, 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 ya. Ayo, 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 apa? Nyoe lakèe meu'ah, na nyang model kaya meunan. Mak, watèe lagèe nyan, mangat jeuet keu ureueng gasien atau ureueng kaya? Aci jaweueb lé beutôi. Watèe lagèe nyan, mangat keu ureueng gasien, ureueng kaya? Watèe lagèe nyan, mangat ureueng gasien. Ibu-ibu nyang rot noe, mangat jeuet keu ureueng gasien atau ureueng kaya? Hana jaweueb keu droeneuh. Mak, mangat keu gasien, mak. Lôn Pak Geuchik, oh. Abi lakèe meu'ah. Jameun gasien, inoe ka kaya bacut. Lakèe meu'ah. Hai, lakèe meu'ah Abi. Jameun tajak dakwah ngon Honda. Jinoe kalon moto. Nyan na reutôh juta jum. Jadi bunoe ku. Nyan lakèe meu'ah kon sombong. Maka joho keu dek. Dek, tajak beuet laju ka dek. Tajak beuet. Dek ya. Ya, hai. Meunyoe tajak beuet, ka lheueh geupeugah di Allah. Nanti Abi geujelaskan lom. Yue jelaskan siat bak Abi bak dayah nanti. Surat Al-Mujadalah ayat 11. Dijelaskan bak Abi. Lôn kheun mantong miyueb, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Lam donya nyoe Teungku, nyang geubeuet derajat di Allah dua droe ureueng. Nyang peurtama ureueng beriman, nyang keudua ureueng nyang meununtut ileumèe, nyang geubeuet derajat. Baik. Lôn jameun lagèe kah tadi, ngingi. Nyan Teungku, lôn lagèe awak nyan jameun, watèe duek bunoe. Lakèe meu'ah deh, lakèe meu'ah nyoe. Na nyang rhoi babah jameun, lakèe meu'ah deh. Ipike gob sarang walet tanyoe deh. Jameun hana meugaya tanyoe. Ha, teungoh-teungoh lagèe nyoe, peue meugaya kalon. Tilop siblah sapu. Ék igoe meugeumpai. Nyan bèe kupiah nyang masya Allah, meunyoe tatiek lam kulam nyoe maté eungkôt kupiah nyan. Di kupiah ka boh tutui, dek, hana payah jiôh ka kalon. Bèk ka kalon ngon, ci kalon nyang duek-duek keunoe. Ka kalon Abi, ka kalon Abati, ka meugaya, ka tari, bajèe ka meuhai, ka kalon Teungku Junaidi. Nyan ku, memang watèe tajak beuet hana yum teuh, ya. Nyoe mak, ilôn jameun watèe phôn-phôn jak dakwah, watèe phôn-phôn gohlom ituri gob ngon Honda ku dakwah. Ngon Honda ku dakwah. Tapi mangat watèe nyan, ngon Honda ya. Ngon Honda jameun teuingat lôn Vario. Trok u Bireuen ngon Vario nyoe. Watèe trok keunan tabuka helm ka meukeuripeuk, oh. Hana ituri, meunyoe jinoe ban tatreun moto, gula masi moto, ya Allah. Tapi mangat jameun watèe ngon Honda. Ya, ha? Adak tapakat-pakat peurumoh teusigoe kok mangat hinoe mat. Adek, tajak u Lhoksukon ya, ya abang, hinoe culok jaroe. Pokok jih boh tip rab putôh. Sigoe-goe takheun adek bèk hinan lah mat, hinoe mat. Tapi watèe ngon moto hana mangat lé, nyoe lakèe mak. Watèe ngon moto hana mangat lé. Neugeu. Tanyoe hideh jih hinoe, na mungken amat keunoe. Maka lôn peugah kadang-kadang mangat jeuet keu ureueng gasien. Watèe gasien jameun Teungku, saboh kama sagai tatinggai dua. Insya Allah ramé aneuk-aneuk miet. Jinoe kama-kama ka le, bunda éh dit, nyoe éh inoe. Hana lé aneuk miet. Ka pisah-pisah. Tapi mangat jih ureueng gasien. Adak maté Teungku, mangat maté ureueng gasien. Nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah ureueng gasien. Mangat that maté ureueng gasien. Neukalon ureueng kaya maté mak. Ikei hana kutem lagèe. Neukalon Teungku, ureueng kaya meunyoe maté, ci neukalon ureueng kaya maté. Nyoe lakèe meu'ah. Ureueng kaya tiba-tiba sab le péng. Meusti gampông nyoe na ureueng kaya pok le péng. Aneuk geumeupéng, peurumoh geumeupéng, gobnyan meupéng. Tiba-tiba meusakét geuteuk stroke. Sakét stroke, nyoe ureueng kaya laju. Neu ureueng gasien tu. Ka geuhôi peurumoh, hai ureueng keunong stroke, ka geupeugah, peugah, peugah haba, ka meukeulidok. Hai. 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 Tak ada puah kan dalam ni. Awang, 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 awang. Nyoe lakèe meu'ah. Ijak aneuk, kiban ayah. Iyue ba droe rumoh sakét. Ikheun di aneuk, gèt ayah. Iba Teungku bak rumoh sakét Pidie. Lheueh iba keunan lakèe meu'ah, ikheun lom bak perawat. Bu, Pak, nyoe ayah lôn bèk pakèk BPJS beuh. Kamoe ureueng na péng, bèk sampai BPJS éh lhèe-lhèe peuet-peuet. Nyoe lôn bayeue mandiri. Ka deungoe? Nah, 4 uroe bak rumoh sakét Pidie, habéh péng 10 juta, ikheun di awak rumoh sakét, "Bang, adoe, Kak, lakèe meu'ah. Nyoe suami droeneuh, ayah droeneuh, Bang, han mungken tapeuubat lé. Nyoe payah ba bak rumoh sakét Zainal Abidin." Ba rumoh sakét Zainal Abidin ku ngon moto. Ban trok keudéh, 4 uroe idéh, habéh péng 30 juta. Ikheun di awak rumoh sakét Zainal Abidin, "Nyoe lakèe meu'ah, Bu, Pak, nyoe han mungken tapeuubat lé suami droeneuh. Nyoe payah ba bak rumoh sakét Columbia di Medan." Ba rumoh sakét Columbia. Pokok jih sampai u Jakarta, rab habéh péng 200 juta. Ikheun di awak Jakarta, "Nyoe han mungken, tidak mungkin lagi di sini. Ini harus bawa ke Penang." Ba lah Malaysia. I Penang 4 uroe Teungku, habéh péng 100 juta. Ikheun di awak Penang ku. "Tak mungkin lagi lah di sini lah. Ni harus bawa ke Singapura lah." Ikheun berarti awak Upin Ipin. Berangkat ke Singapura. Trok u Singapura 3 uroe Teungku, ikheun di doktor Cina. "Haiya, mau mati lah. Ni tak mungkin lagi di sini. Ni sebentar lagi ni mati ni." Jak puwoe. Puwoe keunoe gampông Jeumpa. Trok keunan kota Bernut ngon moto ambulan, trok Bernut kai musoh ambulan ku. 500 juta habéh péng, geujak Teungku Imum bak peugah kuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Teungku Pulan bak Teungku Pulan ka meuninggai. Bak-bak meuninggai susah-susah gob. Nyan ureueng kaya. Ureueng gasien kok mangat maté. Tiba-tiba demam. Dua rumoh. Hai dek, kacok jak limbot, jak ka limbot ku. Icok jak limbot di peurumoh, pat limbot. Hana mampan dek, hana mampan. Ka uem, ka uem ku. Uem peurumoh ku, plak ku. Peurumoh rayeuk bacut ku, pam ku. Na 5 minèt ku meukeun. Alah hai, ka minah keudeh. Sesak nafah ku. Hai ubé raya ureueng, han sesak nafah. Sesak nafah ka minah keudeh. Ikheun di aneuk. Ayah, bèk hana peue ayah. Singoh ayah tajak bak puskesmas ayah, tajak meuubat. Tajak bak rumoh sakét tajak meuubat. Alah, ka trok BPJS ka buleuen pun tajak meuubat, meupéng geutan nyoe. Di mak kah dayeuh uem, watèe uem, memang demam teupuléh, nafah teusesak, ayo kiban jeunai. Malam Teungku plak maté lampu. Ujeuen ubé raya itu. Nyan antara su ujeuen ngon su dukon, hana dong lé. Itu ujeuen malam ubé raya, maté lampu geukheun bak peurumoh. Hai dek, kacok ubat lam lamari, na ubat keubloe ngon teupot, na ubat sakét goh, ubat sakét ulèe, bèk salah-salah kacok beuh, ubat sakét ulèe kacok nyan. I peurumoh kana hana lilin, kana gasien that-that Teungku, ban icok ubat sakét igoe, jok ubat sakét igoe. Ureueng sakét ulèe tapi ubat sakét igoe. Ka meuninggai Teungku. Ureueng kaya Teungku 500 juta meuninggai, ureueng gasien 500 rupiah ka maté Teungku. Sama-sama maté, tapi péng le that teubiet. Mak ngon ayah sekalian. Tapi yang penting, adak kaya, adak gasien, yang penting tanyoe beutaat kepada Allah. Watèe khanduri mulod, takhanduri. Mak, hana meusapeue nyang tapeuteubiet geutanyoe uroe nyoe, mak, nyang gadôh. Ai, meunyoe na neupeugah, ilôn Teungku keumeung habéh péng sijuta. Kon habéh Teungku. Geukeubah di Allah, geujok pulang singoh uroe akhé. Nyang habéh ho tajak mak, bak Indoma, bak Alfa, nyang tajak uku, nyang tapajoh jeuet keu, tapeugah. Nyang pajoh jeuet keu, nyang tapakék usang. Maka nyang beutôi, nyang tajok bak jalan Allah, singoh geugantoe balek di Allah. Bahkan lam Al-Quran neupeugah, mak, tanyoe nyang kureueng-kureueng meuseudeukah lam donya, keutika singoh tawoe bak Allah maté, taneuk balek lom lam donya nyoe deungon tujuan ingin bersede-. Kan aneuk jinoe tari-tari mak lôn kalon. Geutanyoe cemburu teuh Teungku, takalon aneuk-aneuk jinoe. Aneuk-aneuk jinoe ubeut-ubeut ka keunong uli, keunong bajèe kawô. Tanyoe jameun na teuingat Teungku deh, ubeut-ubeut tanyoe. Ilôn glah 4 SD Teungku, lakèe meu'ah. Luweue mantong hana kolor beukah lom. Nyang glah 4 SD. Main kelereng ngon-ngon, kok le kelereng aju. Kadang-kadang keunoe ada kelereng-kelereng rot. Teungku teuingat jameun nyoe. Aneuk-aneuk jinoe kalon banyak-banyak mat HP. Nyang 20 droe dah jameun. Geutanyoe jameun watèe glah 4 glah 2 SD mantong meutungki, nyang kulakèe meu'ah. Meugutèe, masya Allah, watèe tarôn gutèe saboh keuluwarga nyang duek gutèe. Tapi aneuk jinoe lôn kalon tari-tari, tapi peuleuheut. Adék, insya Allah, jak beuet beusunggoh-sunggoh. Nyoe glah padum jak beuet, ya? Glah padum jak beuet? Glah 1. Glah 1 peue MSN? Oh, glah 1 bak dayah. Aneuk inong? Jak beuet jeuet beuh. Na kadeungoe lôn? Jak beuet. Ha, lagèe nyoe. Jeuet singoh. Lé, na hawa lagèe nyoe. Adék nang, na hawa lagèe nyoe. Lé, iem droeneuh lé. Urusan droeneuh, nyang bak droeneuh. Adék agam, na hawa lagèe nyoe. Ka kalon hai jeuet keu Teungku cukôp mangat. Hai kuatin. Dari bunoe cok uroe ka jitelepon di abang panitia. Teungku, pat padum beurangkat, neukalon mulia. Hana, enteuk po-po dua. Oh, gèt, gèt, gèt. Lheueh mugreb telepon lom, Teungku, bèk tuwoe khanduri bak kamoe. Gèt, gèt, gèt. Trok keunoe ka geupreh Pak Geuchik. Kemah Pak Geuchik. Ilôn barô kuteupeu droe Geuchik watèe ék keunoe nyoe. Pak Geuchik, kemah apa? Pikir tukang parkir nong. Karena gobnyan nyang peuparkir lôn, kemah aku. Memang nyoe Geuchik luar biasa. Ladôm Geuchik han geutem lagèe nyan. Nyang Geuchik ai. Rukok saboh. Peutimang. Nyoe hana peutimang. Hai gobnyan jak, aneuk muda lé idang keudroe. Gobnyan, terus, terus, terus. Lôn kheun bak supir lôn, ka ikot tukang parkir nyan ni. Ha, nyoe lakèe meu'ah, Pak Geuchik, nyoe lakèe meu'ah. Pak Geuchik, lakèe meu'ah. I love you, Pak Geuchik. Jadi meunoe. Ka pasti lôn lakèe meu'ah nyoe. Nyan ban arti jih na sidroe peumuka gampông, na sidroe Geuchik, sifatnya melayani luar biasa. Nyan Pak Geuchik bèk na rumoh-rumoh janda nyang deuk Geuchik. Na deungö, layani. Nyan ka tugaih droe. Hai trok keudeh jak u parkir. Ngon lôn hana gama desya, supir lôn geupreh. Sampai itu moto supir lôn sampai ke abah keudeh. Lah tirok nyoe paleng kureueng bagian konsumsi nyoe. Wah, geuba trok keudeh, geuduek keu lôn baju, baju, baju. Hana kuteupeu Geuchik, meudeh ka geupeugah lôn Geuchik gampông. Ha kan? Nyoe hana. Bayeue hôi nyoe. Acara selanjutnya, kata sambutan yang akan disampaikan oleh Bapak Geuchik Gampông Jeumpa. Wah, mi, ya gede. Ban geubeudôh ka gobnyan, ka Pak Ma Geuchik agam. Ro-ro kuteukeujeut ku kemah aku. Pak Geuchik, dalam kemah. Tapi luar biasa droe Pak Geuchik. Tameudoa Pak Geuchik. Yang disampaikan, lôn pike bahkan bunoe Pak Geuchik, droe hanjeuet neuceuramah. Lôn pike phon, nyoe ka gawat. Ka meutat-tat ngon nyoe. Nyoe pasti goyang mic nyoe. Tapi ban geujak keunoe, "Assalam," wah, bila lagèe kuyue seudi putéh. Kemah. Kemah, Pak Geuchik. Ha, singoh-singoh, Pak Geuchik, trok-trok jamèe neupeugah, "Lôn Geuchik. Lôn ketua gampông, lôn ketua pemuda." Nyoe dah hana neuturi nyoe. Nyoe barô neuturi Geuchik. Nyoe Teungku Imum teuh. Teungku Imum hana neuturi nyoe. Ketua pemuda teuh. Ketua PKK teuh. Nyang teuh peurumoh Geuchik nyoe. Nyoe hana neuturi meusidroe. Nyan salah Pak Geuchik. Bak jamé taturi droe. Mak ngon ayah sekalian. Mak, tameudoa mak, nyang ka tajok khanduri keunoe dari Balai Barô. Aneuk muda, keuringat kah aneuk muda. Nyan iroh kah aneuk muda, lakée mak. Singoh iroh nyan akan geupeuamphon daripada syurga, akan geupeuamphon, han geupeutamong kah u lam neuraka, ngon iroh kah. Ha, maka eunteuk di acara nyoe peuleueh-leueh roh lom. Ha, nyang hana-hana peunteng abeuet kah aju. Nyang peunteng beumeureuôh kah. Nyang kantong-kantong syiek pinah di keunoe. Nyang peunteng beumeureuôh. Pakon? Geutanyoe peue nyang tapeubuet keu ibadah, mak, ék tingkat lôn meukeue. Meunyoe tingkat ureuëng peugét mulod tamong syurga, lôn mak. Mak, bék ilée tapeugah peugét mulod, bék ilée tatem meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh geupeugah mak, soe mantong nyang tem kheun kalimah la ilaha illallah, yang pernah mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dipastikan masuk surga. Pulom ka lagée nyoe keu agama mak, ya masya Allah. Ibeudôh bulée lôn, lôn kalon keu agama. Seugalak keu agama kalon, jak pasang bendera Palestina. Nyoe bék neupiké hana arti bendera Palestina nyan. Memasang bendera Palestina, bukti bahwa orang Aceh bersama orang-orang Palestina. Ha, neukalon, trok keunan na arti di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mak, neupeugét mulod keu Nabi Muhammad. Na neuturi Nabi. Geutanyoe Pak Geuchik ka meupisah ngon Nabi 1446 thon nyang silam. Lakée mak. Nabi hana taturi, hantom takalon wajah Nabi, hantom tadeungoe su Nabi. Tapi pakon watée geupeugét peungumuman di Pak Geuchik geuyue peugét mulod, meunan dum tatem peugét mulod, pakon? Karena tanyoe mantong na, geutanyoe mantong cinta keu, geutanyoe mantong sayang kepada Allah. Lakée mak, maka tatemlah meukhanduri lagée nyoe rupa keu Nabi Muhammad. Mak, uroe nyoe lôn nak peugah sagai. Nabi geutanyoe Muhammad lahé di kota Meukah, wafeuet di kota Madinah. Nabi Muhammad geuudeb hana treb, 64 thon leubeh 4 uroe Nabi geuudeb. Lakée mak. Nabi Muhammad geuudeb 64 thon leubeh 4 uroe. Maka geutanyoe mak nyang ka leubeh 64 thon nyoe peuleuheun. Pakon? Neupeugah mak, ureuëng-ureuëng nyang udeb 64 thon leubeh nyan ka geubri bonus di Allah nyang peuleuheun. Ho neuh mak, nyang ka umu-umu 50 leubeh, geutanyoe bacut-bacut geucok pulang lé Allah. Teungku Junaidi mak, uroe nyoe umu Teungku Junaidi 44 thon. Lakée mak mak. Ulôn tuan keulahiran 79 mak. Uroe nyoe umu ulôn tuan 44 thon. Lakée mak. Nyoe ka mulai sakét. Duôt ka hana gét. Mata insya Allah mantong. Nyoe sendi-sendi badan ka hana gét. Geulinyueng ka hana paih. Pulom nyang ka umu-umu 60, nyoe lakée mak. Nyoe na nyang mak-mak ulôn tuan nyang jijak bak dakwah nyoe hana neuturi lôn. Neukalon, kalon meunan dah. Neutanyong sampéng, na ganteng Teungku. Ka buta memang. Hana paih lé. Nyoe adak son tapeuduek paih bak geulinyueng hana jideungoe lé Teungku. Pakon? Memang ka watée tanyoe ka lagée nyan. Maka mak, umu Nabi 64 thon leubeh 4 uroe. Maka geutanyoe nyang ka trok-trok nyang ateueh-ateueh 40. Geutanyoe nyang ka leubeh-leubeh 40. Ayo, mari ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena bék sampai tanyoe tawoe bak Allah hana pangkai ngon tawoe bak Allah, hana ibadah ngon tawoe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Muhammad lahé di kota Mekah, wafeuet di kota Madi. Ayah Nabi soe neuh? Abdul. Mak Nabi Ami, kakek Nabi Abdul Muttal, nek Nabi, entahlah. Peugah mulod di uroe nek Nabi na dulu. Nek Nabi Fatimah. Nyan nek Nabi. Uroe nyoe ituri kakek Nabi hana nenek. Pane mungken Nabi hana nenek? Nek Nabi Fatimah. Nabi lahé di kota Mekah, lakée meu'ah. Nyoe bék tapeugah keu Nabi mak. Enteuk tapeugah keu umum-umum. Mak, Aminah mak Nabi Muhammad meurumpok ngon Abdullah. Jameun mak, wajah Abdullah cukup tari. Abdullah aneuk Abdul Muthalib, ramé geuh mak, teumasok Abdul Muthalib, Abu Thalib, teumasok Abu Lahab. Kemah na nyang telepon. Lôn HP hana, pat lam moto. Mangkok deupur bak jeuem. Kemah. Aneuk muda, Samsung. Peue lagée kah Oppo. Nyan HP Oppo saboh bah keunoe, bah keudeh, bah keunoe, bah keudeh. Tacuat asée meuninggai asée. Kemah. Ganti. Na telepon. Mak, neukalon keunoe. Neulakée mak. Abdullah meurumpok ngon Aminah, singkat cerita menikah dua geuh mak. Lakée mak. Tari Abdullah ka meupinah bak Aminah. Aminah cukôp tari lheueh nyan. Pakon? Karena nur Nabi Muhammad nyang iduek bak wajah Abdullah ka iminah bak wajah Aminah. Aminah cukôp tari. Tapi mak lakée meu'ah. Aminah hana treb ngon Abdullah. 2 buleuen lheueh nyan mak meungandong Aminah. Watée meungandong Aminah, ureuëng Arab malée geuduek-duek i rumoh treb-treb. Geukheun bak peurumoh, "Aminah, nyoe ulôn tuan Aminah beurangkat jak mita beukai untuk taudeb. Nyoe aneuëk geutanyoe 8 buleuen, 7 buleuen nyang akan datang akan lahé. Lôn han mungken nyoe hana sapeue na. Han mungken nyoe di geutanyoe taharab bak kakek sabe-sabe." Pergilah Abdullah untuk berniaga, berdagang mak. Aminah ban 2 buleuen, geurumpok beurita Abdullah lam peurjalanan sakét daripada Abdullah, meuninggai Abdullah. Sampai neupeugah kan meunoe mak. Yoh 2 buleuen dalam kandongan, wafeuet lé yoh nyan, laju ayahanda Abdullah ayah ka. Aminah watée meungandong keu Nabi Muhammad hana hawa sapeue. Sapeue hana hawa, lakée meu'ah. Nyoe hana hawa, jih hana hawa. Ilôn bék lôn peugah keu gob, bunda lôn melahirkan aneuëk phon, boh pukat. Tiep malam boh pukat. Rab meuninggai kée bloe boh pukat. Tiep malam boh pukat, boh pukat. Na jak uri inong pajoh beureueh. Na uri inong jak cok tanoh kuburan, com tanoh kuburan, macam teungku. Na nyang com minyeuk bensin teungku. Nyan meunyoe nyang com-com minyeuk bensin nyan watée lahé aneuëk miet, paleng kureueng kan keureuja bak SPBU teungku. Nyoe nyang com-com kuburan nyan watée meungandong, watée lahé paleng kureueng keu awak kueh-kueh kubu teungku. Nyoe lakée meu'ah. Macam model hawa tanyoe. Na nyang hawa boh u, tapi beulakoe ék. Abang, boh u. Hawa dek boh u. Jeuet jak bloe, ha ék jak bloe, ha ék jak bloe. Putra cit, abang ék, abang ék. Oh ka jeuet abang cut, ha ék cut, ék, ék. Lakoe nyoe model. Bék lé ék u bak keulayu hana jidai u. Tapi karena peurumoh peureulée teungku mita seuneukreun nyoe gru-gru, gru-gru. Bak u hana manyang, ék na lagée teungku deungoe jiem gru-gru, gru-gru, gru-gru. Trok u ateueh teungku ka meutat-tat parang bak jaroe. Tau yub lagée tau bumong. Di peurumoh tanyoe khém nyoe. Iji khém nyoe rab meuninggai teungku. Cok boh u saboh plah teungku, plak, pam rhot u yub teungku boh u. Taneuk treun, iji ka lalong ngon boh u, tek-tek boh u, pajoh boh u, keudroe teuh, ya teuh mantong duek. Taneuk treun hanjeuet, akhé buet tacok keusimpulan, tabuka bajée-bajée teungku. Tamumat ubé kong bak u teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Tikhan bulée dada abéh. Nyan demi peurumoh hawa boh u. Nyan model. Tapi Aminah hana hawa. Nyang keulhée, lakée meu'ah. Aminah mak, watée Aminah meungandong, meunyoe meurumpok, nyoe na seujarah. Nyoe jeulaih. Watée meurumpok ngon binatang, meurumpok unta, meurumpok kuda, kuda kleuet, unta kleuet, meurumpok ngon Aminah, nyang meunoe geusé. Geumat di Aminah, tundok. Teungoh kleuet jeuet, geumat di Aminah, tundok. Pakon? Karena lam tuboh Aminah na Nabi Muhammad. Tanyoe kon, sini kalon. Até deungon jak-jak keudroe nyoe, talewat tanyoe. Wuh! Padahai hana urusan ngon até nyoe nyoe. Tajak u likot rumoh nyoe na bui. Teukeujot tanyoe nyoe. Pakon? Lakée meu'ah, kon Nabi lam kandungan tanyoe. Tapi Muhammad lam kandungan kon ka deuh jiwa-jiwa kenabian, dia akan menjadi orang besar. Bak tanggai 12 Rabiul Awal lahé Nabi. Lahé Nabi Muhammad, lakée meu'ah. Mak, neuteupeue nan arti Muhammad? Pakon geuboh nan Muhammad? Neukalon Allah kuasa. Nabi geutanyoe geuboh nan Muhammad, lakée meu'ah. Itanyoe nyang na nan Muhammad teungku, arti jih Muhammad adalah orang yang paling banyak dipuji. Le that ipujoe. Maka awak kafé han ék pike keu Muhammad. Baik keu awak kafé meunan. Laknatkah Muhammad? Neu mak kata-kata Abu Lahab tu. Laknatkah Muhammad? Dua boh kata yang berbeda makna. Laknat, laknat, Muhammad yang banyak dipuji. Watée teutap ikheun keu Nabi, tapi teutap di ujungnya Muhammad. Muhammad artinya yang banyak dipuji. Lakée meu'ah. Adik, nyang duek paleng ujong soe nan? Na nan Muhammad. Nyang nyoe na nan Muhammad. Soe nan? Ha? Ijak keunoe. Inoe dong. Baga. Ini Abi. Abi pimpinan. Nyoe lakée meu'ah Abi. Nyoe meunyoe jeuet aneuk-aneuk miet beuleu lomba-lomba Abi. Nak beuhe bacut. Ada ijak yo. Nyan namiet beuna peugah-peugah lomba, bak dayah beuna lomba-lomba, lomba pidato, lomba meuqasidah, lomba teumuléh, macam-macam lah. Soe nyang na nan Muhammad maju keunoe. Nyang na Muhammad bak awai. Droeneuh Muhammad. Nyang bajèe kotak-kotak Muhammad. Muhammad Bahagia kon? Ya, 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 Muhammad Bahagia. Geuchik na Muhammad nan droeneuh. Geuchik bèk maju le péng droe. Mak, taboh nan Muhammad. Muhammad nyang paleng banyak dipuji. Maka uroe nyoe cit kalon, rata ureueng geuseubutkan nan Muhammad. Hana geuturi ngon Nabi. Ya Nabi, salam alaika. Watèe Teungku Furkan meunoe baca seulaweuet, na ibeudôh bulèe? Ha, tu, berarti na bulèe. Nyang hana bulèe, hai beudôh. Mak lakèe meu'ah, uroe nyoe seulaweuet nyang tabaca nyan, mak, teutap ingat tanyoe keu Nabi Muhammad, walaupun hantom meurumpok Nabi Muhammad. Tapi uroe nyoe ka kureueng cit ureueng-ureueng meuseulaweuet. Uroe nyoe meuseulaweuet watèe mulod. Uroe nyoe meuseulaweuet lheueh seumayang lhèe goe. Nyan le ureueng meuseulaweuet. Jameun di meulasah-meulasah Teungku, ingat ulôn tuan, meuseulaweuet Teungku. Contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang muhrim. Habéh geubang. La ilaha illallah. Nyan sira-sira geupreh ureueng tu. Keudeh keu imum, keudeh kiblat. Keudeh pintoe tamong, geukalon keu imum. Gohlom trok ureueng. Shalli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Takalon lom. Geuchik hana trok. Dua peuet bidang. Umar, Usman, Ali, Allah. Ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ya Maulana ya Habibi. Nyoe ka beungèh. Neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh. Kana hana trok meusidroe nabi-nabi gancang. Meunyoe hana neupreh, nyan cit neubayang meunyoe geutreun Nabi geutanyong, meunyoe hana kupreh pakon? Aci tajaweueb nyan. Meunyoe hana neupreh, kheun Nabi, "Nyan kupreh pakon? Ka payah musoh meunoe?" Hana lah peue-peue. Nyan lakèe meu'ah. Tanyoe meuseulaweuet sampai mengancam Nabi. Tapi meunan jameun-jameun, ho nyang geujak ureueng meuseulaweuet, bak-bak meuseujid geupeudeb seulaweuet, jinoe ka kureueng atra-atra meunan. Mak, teumasok lakèe meu'ah. Tuha peuet aneuk muda, peugah peuraturan lam gampông, Pak Geuchik peugah peuraturan lam gampông. Bak-bak pesta yue peudeb seulaweuet. Jinoe takalon Abi lakèe meu'ah. Watèe tapeugah tanyoe nanggroe Aceh Darussalam, syariat Islam, nanggroe teuleubeh di ateueh muka bumoe nyoe, nanggroe nyang paleng gawat, nanggroe nyang paleng Islami. Tapi mak lakèe meu'ah, bak ureueng meukawen uroe nyoe, saboh-saboh tadeungoe lagu-lagu nyang hana manfaat, lakèe meu'ah. Tapeukawen aneuk miet, padahai nyan buet nyang cukup jroh, buet nyang mendatangkan pahala. Sigohlom tapeukawen aneuk miet bak teungku imum taplueng. Geujak mak ngon ayah bak teungku imum. "Assalamualaikum Abu Imum." "Waalaikumsalam." "Abu Imum, lakèe meu'ah beuh." "Pakon?" "Uroe minggu nyoe aneuk lôn meunikah, pesta." "Oh meunan?" "Ha." "Abu Imum, eunteuk Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, aneuk muda padum-padum droe, Abi, Awalid, eunteuk langkah u rumoh." "Peue na acara?" "Hana, teubuka khanduri mantong Abu Imum. Oh, ka ibu meudoa bacut keu sigala arwah." "Oh meunan?" "Nyo, get, get, get." "Uroe minggu?" "Nyo, get, get, get." "Poh padum droe?" "Poh 9." Beurangkat Teungku Abu Imum, Teungku 8 geujak, 10 geujak beurangkat duek di rumoh, lakèe meu'ah. Di luwa tenda Kobi Raya, duek Abu Imum. Abu Imum, keu sigala arwah Abu Imum, get, get, get. Astaghfirullahalazim. Meudoa. Habéh-habéh meudoa meuseulaweuet, geuwoe Abu Imum. Nyan watèe nyan mak beuneupatéh, neubaca seulaweuet, geubaca doa, geubaca samadiyah, meunan dum nyang geubaca nyan, geutreun pala malaikat untuk geujak peumulia rumoh droe nyang teungoh pesta nyan, geujak bi doa keu aneuk droe nyang teungoh pesta. Poh 9 habéh acara, lheueh pajoh khanduri Teungku Imum, pajoh khanduri, jak woe. Watèe jak woe ureueng nyan Teungku, lakèe meu'ah. Eunteuk geubalek lom poh 11, geukheun lé po rumoh bak awak son, lakèe meu'ah bang son. Geukheun lé po rumoh, "Bang! Bang! Bèk seupi that!" Musik. Ha, bunoe ka paih seulaweuet nyoe. Di awak sound pih preh mat, 2 juta sewa. Peudeh ju musik. Oke, everybody, everybody. Julok musik. Macam tu musik. Lakée meu'ah. Di malaikat geukheun bak ngon-ngon. Ya, ya, ya. Nyoe hidup gini, musik tiga hai. Enteuk popo siblah kamera dalam musik. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Teuk poh 12 kali dalam musik. Kau adalah cintaku, kau adalah sayangku. Aneuk muda, meunyoe lagu-lagu nyang lipéh-lipéh nyan, isurak bak teumpat magun, isurak bak teumpat rapingan. Oi, beukreueh, beukreueh, beukreueh. Hai keu aneuk muda, beukreueh musik. Inoe peugeupreh lam daripada icok tuan-tuan iboh lam lam. Geupeukreueh laju. Itu ku imum di abi teuduek inan deungon. Tuan jibak geulinyueng deungon. Keuneuk peugah haba hanjeuet. Lé. Nyoe ka karu lom nanggroe, nyoe ka geumpa lom nanggroe. Keuneuk peugah haba hana paih lé, akhé buet hai geupike peureute-peureute abi, peureute-peureute ku imum ulée-ulée manggong-manggong. Meuikot dudoe. Hai mak, tarubah atra nyan beu. Bék lé peudeh-peudeh musik lam gampông. Nyoe musik bebe raya. Mak, nyan kheueh nyang peujiôh beureukat lam gampông. Ci neukalon, mak. Padé hana jeuet lé lam gampông, tajak u glé hana paih lé mak, tajak u laôt hana paih lé pakon. Uroe nyoe tanyoe ka geutarek beureukat lé Allah Subhanahu wa Taala pakon, buet maksiet lé gata lam gampông, teumasok peudeh musik bak meukawen, maksiet. Man Teungku putra tapeudeh ku, seulaweuet, bék bangai. Bang, nyan mita lagu-lagu seulaweuet bak pesta. Teungku, kamoe sesuai permintaan po rumoh Teungku. Sama desya dua ni. Po rumoh desya, awak sound desya. Man seulaweuet tapeudeh Teungku. Man ureueng hana seumangat. Nyang hana seumangat deungoe seulaweuet, nyang keu nyan awak-awak nyang benci kepada agama. Peudeh lagu seulaweuet, sam. Beres-beres tadi udah. Na jeuet beurah bang keunoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ulôn jinoe kana nyoe, nyoe. Bak tanyoe kana mak. Awak-awak peugöt-peugöt, hei-hei ureueng MC-MC na. Masya Allah, beres. Jinoe kana MC lom. Jameun tateupeue dah MC. Ureueng meunikah jameun lheueh mugreb meunikah. Teungoh beungoh hana aneuk miet. Jinoe buka pesta bebe raya, pakai MC lom, di MC ka keunong jas. Nyang bencong-bencong tangan, he, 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 he. Macam aku. Padong MC-nya. Inilah dia pernikahan anak kita, Junaidi dengan Junaida. Amin, gitu. MC, mak MC. Nyan 2 juta bayeue. 2 juta bayeue. Mina gundang ureueng-ureueng meukasedah rumoh. 250 sagai. MC 2 juta. Nyan dumpui hôi, lakée meu'ah. Dumpui peugah haji. Mari kita sambut sama-sama linto baru beserta keluarga untuk memasuki rumah dara baru. Wah, amin. Nyang peugah lom. Kepada keluarga besan untuk masuk ke dalam 20 orang, jangan lebih karena makanan nggak cukup. Ha, 20 orang aja. Ha, 20 orang tamong, glu, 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 glu. Nyan nyang tamong nyan nyang ba-ba tah meunoe peureute kak ni kak nah. Nyan bak tamong nyan phon ka dawa-dawa. Ka dawa-dawa. Bak tamong. Ikai cara hubungan. Rukun kat kaya apa ma. Gohlom tatamong meukhaduri bak gob, daya apa ma gob lé. Nyan lakée meu'ah. Nyai tanyoe, meudawa bak tamong keunan nyan. Nyan tamong keunan, nyan peurumoh keuchik ka pasti. Nyan hana peurumoh keuchik nyan. Hana sah acara. Dah saboh-saboh. Nyan nyang tamong-tamong keunan peureute beudak inoe manyang mah. Nyan bajée nyan beumeunyoe kuneng-kuneng mandum, meunyoe mirah-mirah mandum. Kadang-kadang sôk bajée mirah, ureueng itam, keuneuk bayang mak. Kan peureuseh jeureubok teutambai nyoe. Klu-klu, nyan nyang tamong keunan paleng kureueng meunyoe jak hanjeuet meunoe, ureueng tamong keunan, hanjeuet meunoe jak. Nyan paleng kureueng silop jingklot. Ret. Nyan bak jak keunan. Aci neubayang meunyoe teungoh musém ujeuen, meunyoe tamong cucok silop jingklot nyan, maté hanjeuet beuet lé deungoe. Nyan payah jak hôi ngon laén, tarék lagée tarék moto geureubang. Besan untuk memasuki ke dalam acara. Wah, minyeuk deh. Ka habéh. Enti hôi lom. Acara selanjutnya. peusijuek atau tepung tawar. Ha, ka tepung tawar. Jameun pane na geuh. Nek ni, nek ni, sijuek. Hai, ayah, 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 ho, ayah, ho. Sijuek. Jameun nunggu. Mak, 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 mak. Sijuek nunggu. Jinoe hana lé, hei. Peusijuek yang pertama oleh Nek Dara Baru. Ha, minye ni. Di nek ka kleu baju nunggu. Ikeu buka. Ah, di nek maju bantu. Ah, buka. Nak peusijuek. Peusijuek selanjutnya oleh Mak Dara Baru. Di Mak Dara Baru bulèe keudeng teutekang. Nyan tah je laju amplop dalam. Mak Dara Baru tu, laju keluar. Di Mak Dara Baru jaroe. Peusijuek yang terakhir oleh Ayah Dara Baru. Di Ayah Dara Baru hantom peusijuek gom. Bang Ujak, pam, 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 peusijuek. Ai pikir keucok yue. Mantap muka Dara Baru bancu. Nah, keunyambut. Enteuk bak foto, hei lam, bak foto-foto. Perfotoan. Yang pertama kita panggil keluarga inti. Ayo keluarga inti semuanya. Ayo, ayo. Pak Mai. Ike anak galak sagai. Hai, meunoe mak pesta ubé-ubé raya lakèe meu'ah. Nyoe jameun mak nan dikalon pelaminan di dalam. Jinoe teubiet u luwa. Hai, habéh péng trok 100 juta, habéh péng 150 juta. Meunyoe memang péng droeneuh pakai, tapi meunyoe nyak cok péng bank, nyak cok bak ureueng, péng hareuem, péng riba. Neupeukawen aneuk 2 buleuen. Meuturi. Lakèe meu'ah. Demi nak ikalon di halo keluarga terhormat. Nyan leumoh jih saboh, lhèe boh ngu. Ha, lakèe meu'ah. Ha, peugah, jinoe ka na foto booth lom, tempat-tempat foto nyan. Nyang foto-foto buta-buta nyan. Nyan jih peureulèe kani ka ati nyan. Buta-buta, buta-buta. Macam model. Mak, nyan ban-bandum donya. Allah hana galak. Nyang galak Allah, udép lagu-lagu nyang memang religi. Baik hei, linto baru memasuki rumah dara baru. Bila Izrail datang memanggil. Nyoe lakèe meu'ah, Abu. Tapeugöt pesta ubé-ubé raya, habéh péng 200 juta. Linto baru meulu panyang itat. Duek bak keudè linto baru lu. Di ulèe tuot ka lagèe leumbeng gincu nyoe. Meunyoe teuadek bu jih tapakai jih keu leumbeng. Seumayang that. Meunyoe habéh péng 200 juta nyoe linto hana masalah, Angku. Kemah aneuk muda. Kan aneuk muda bèk cemburu ka pakai bai goe beundeuh. Meunyoe habéh péng 300 juta nyoe model neukuyak ceuramah dum ho, jeuet idong keu imum, jeuet ibaca doa, cocok. Nyoe linto baru meunoe idong. Bèk meu'ah, bèk ilèe neudong keu imum, keu makmum hana lewat. Peugah pesta trok habéh 300 juta, lagèe tapri ngon péng. Lakèe meu'ah. Linto baru lahé aneuk miet. Aqua, aqua, aqua. Ikheun buet peurumoh. Abang, azan lah. Bahasa Indonesia lah peugah apa? Azan lah. Azan lah. Ijak ibat beulakoi. Hai dik, lôn kaget hana kubang. Kiban cara? Alah, neubang laju. Masa bang han jeuet? Hai jeuet, aku tapi kedua. Kiban cara? Nambah. 300 juta kita menikah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La. Ayu bang, itakbi ni. Ikheun lé peurumoh, "Bang, nyan takbi kon bang, bang hai." Ikheun bujih, "Nyang penting na Allahu Akbar deh hai." Nyan model-model itu. Tayue dong hawa teuga di tanyoe mak tuan. Ah, Joni, Joni, Joni dong keu imum lah. Mak hawa nak deungoe Joni dong keu imum. Memang jeuet deungoe. Ikheun jaweueb peurumoh, "Dilom." Mak dilom. Ureueng tuha di kolong tadi. Sak idong. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ikôt mak tuan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Karab deungoe siplôh. Mantong puta-puta bahasa tu. Imak tuan na geujak beuet keu imak tuan likot, lakum, lakum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Lakum, lakum. Ai pike lé Joni dua goe keu lakum, teuka waladdallin. Trok peurumoh likot, amin. Allahu Akbar. Nyan soe peugah peurumoh lôn. Ayah, bunoe watèe ronda imum kan, kok ramé ureueng tanyong soe nyan, soe nyan, soe nyan. Soe ka peugah kah? Lakoe kèe. Bang nyan lakoe tu meulasah hantom trok tajeuet peugah. Akée mang, bang geujak lakoe dijak abang meulasah, bang geutarek di sukôm san nyang meutarek. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Itanyong di sampéng, "Ni, lakoe kah ni, ya?" Ha, ureueng pungo tangai. Payah tapeugah ureueng pungo meunyo nyan model lakoe. Nyoe lakée meu'ah. Mak ngon ayah sekalian. Mak, paléng kureueng watèe tapeugah-peugah pesta, bèk sampai tapeugah peue laén, beu le tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Pakon? Nabi Muhammad bernama Muhammad. Muhammad atau Ahmad dalam kitab Injil disebutkan orang yang paling banyak dipuji. Mak, Nabi geutanyoe rayeuk, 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 rayeuk. Umu 6 thôn Nabi neutanyong bak mak. Lakée meu'ah. Lheueh lahé Nabi geutanyong bak mak. Umu 6 thôn. Mak, nyoe neuk. Mak lakée meu'ah mak beuh. Gét, pakon neuk? Mak, lôn mak kon. Lôn kalon gob iri lôn mak. Pakon Muhammad? Mak, i gob na mak na ayah. Mak, i gob mak kau teukalon mangat keudeh. Seupôt kayue ayah. Mak, lôn mak na ayah lôn mak. Hai na, man ho ayah lôn mak? Hai ayah ka geujak. Ho geujak mak? Pokok jih trép geujak. Padum trép mak? Bèk le that katanyong Muhammad, hai seudeh ku. Kon neupeugah aju mak, padum trép ayah geujak. Mak ipeugah ngon lôn ayah lôn ka meuninggai yah. Nyoe Muhammad. Mak hana bupu, adak meuninggai, meuninggai ayah lôn mak. Neubah lôn bak kubu ayah lôn mak. Lôn nak kalon kubu ayah lôn mak. Lôn nak kalon pat keu kubu ayah lôn. Oh meunan ah. Nyoe mak, beurangkatlah Aminah ngon padum-padum droe sahabat Aminah mak, keudeh u nanggroe Abwa teumpat geukubu Nabi Muhammad, oh, Abdullah. Watèe trok keunan mak, mungken ka meunan takdir daripada Allah, watèe geukalon kubu mak, watèe geukalon teumpat makbaroh daripada Abdullah, jatuh sakét daripada Aminah. Aminah sakét mak, dan Aminah pih meuninggai bak teumpat nyan mak. Nabi Muhammad watèe geupuwoe bak Abdul Muthalib nungku, ayah geuh hana lé, mak geuh hana lé, kiban seudeh Nabi geutanyoe mak. Geukheun lé kakèk, "Hai Muhammad, kah ka tinggai ngon lôn jinoe Muhammad, beugöt-göt akai, jeuet kèk. Lôn hana brôk akai kèk. Tapi lôn ka kalon lôn pih ka tuha, lôn pih ka leumoh-leumoh badan, lôn pih ka uzur. Hai, sidroe keuh eunteuk kan? Ah, ka tinggai ngon apa keuh beuh? Ngon soe lôn tinggai kèk? Ka tinggai ngon Abu Thalib beuh. Eunteuk gata lôn jok bak Abu Thalib. Gèt, lôn ngon soe mantong jeuet hana bupu." Mak, kiban peujuangan Nabi geutanyoe. Umu cut, umu 6 thôn, ayah hana lé, mak hana lé. Umu 8 thôn, meuninggai kakèk, tinggallah bersama Abu Thalib. Memang Allah ka geucurahkan meunan lakèe meu'ah nungku. Ngon Abu Thalib, walaupun lam seujarah tabaca, Abu Thalib hantom geutamong Islam. Abu Thalib hantom geuucapkan dua kalimah syahadah. Tapi mak ayah sekalian, Abu Thalib ureueng nyang paleng sayang, ureueng nyang paleng cinta keupada Nabi Muhammad. Ho nyang geujak geuba, sampai watèe umu Nabi 12 thôn teungku, geuba u nanggroe Syam. Di teungoh jalan, meurumpoklah ngon sidroe Yahudi nyang muphom baca kitab Injil. Geuhôi Abu Thalib. "Thalib! Hai, Thalib!" Jak Abu Thalib, "Pakon? Nyan soe nyang ubit nyan?" "Muhammad." "Soe Muhammad nyan?" "Aneuk keumuen lôn, aneuk Abdullah." "Oh meunan?" "Nyo, puwoe. Bèk taba-ba. Pakon? Nyan calon nabi. Lôn kalon peurawakan, lôn kalon gaya, lôn kalon awan di ateueh, nyan kheueh peunah geupeugah lam kitab Injil, Muhammad nyan akan jadi ureueng rayeuk. Puwoe Muhammad nyan, jaga Muhammad nyan." Abéh geudeungoe nyan di Abu Thalib teungku, rasa cinta Abu Thalib keupada Muhammad seumaken meunjadi-jadi. Pulang Muhammad akhlak cukup göt. Mak, Muhammad Nabi geutanyoe teungku, akhlak gobnyan sigohlom jeuet keu nabi umu 40 ka göt akhlak. Adék, Nyang ubit-ubit lôn peugah, na kadeungoe? Neuk, itanyoe adak lagak wajah neuk lakée meu'ah. Abang, adak lagak wajah hana hi, nyang penting akhlak beugét. Kadang-kadang aneuk-aneuk inong tanyoe uroe nyoe mak wajah cukup tari-tari di kalon, tapi akhlak hana gét. Abang-abang, adak wajah teuseram-seram bacut, idong teukeumang-keumang lagée teukoh u bacut, na igoe lhée sajan sabe-sabe, mata hana paih, akhlak beugét. Adak inong pih meunan. Teubak lôn kalon, aneuk-aneuk muda jinoe mak lakée meu'ah. Yo, yo, takalon. Aneuk-aneuk muda nyoe, lakée meu'ah. Ureuëng meuitam bacut ka jeuet lah. Ilôn nyang hai kupike lé itam ôk panyang, nyai keuh hai kuliah ku. Di ôk panyang warna kuneng lom, meuteuoh awak Korea teungku. Di awak Korea, ôk kuneng cocok kulét di putéh. Tanyoe kulét di itam ôk kuneng, buhi ku. Itreun keunoe ôk ku lakée meu'ah. Lagée bajak laôt ôk nyoe. Dia tajak mana pegang. Nyan muka umu 16, hi 60. Rukok hana kureueng mil. Lakée meu'ah. Ka tuha jih ngon ayah. Nyang aneuk inong gawat lom. Adik-adik inong, nyang dara-dara, ngieng keunoe. Ikah mantong muda-muda ni, hana payah kaboh sapeue pih. Meunyoe mak kah geuboh-boh beudak teubai, ranem nyang hana geuboh hi hantu. Ikah nyang muda-muda nyoe bék kaboh sapeue pih pakon. Memang kah mantong tari. Nyoe aneuk muda-muda nyang inong-inong inoe keunong lipstik, akhlak hana gét, peugah haba gasa. Nyang kadang-kadang tinggai di gampông Jeumpa, peugah haba bahasa Indonesia. Di mana itu? Takut kita, eh? Ya Allah, ya Allah. Kajak ngon keubeue meurot keudéh, dek. Tanyoe tinggai gampông Jeumpa na peugah haba bahasa Aceh mantong. Meunyoe tajak u Medan, jeuet bahasa Indonesia. Alah teungku neupeugah meunan kana droeneuh hanjeuet bahasa Indonesia, lakée meu'ah. Di Jawa rayeuk bu. Di Junaidi nyoe meunyoe bahasa Indonesia ceramah-ceramah leupah. Deungoe ceramah lôn bahasa Indonesia. Apa? Apabila Allah menghukum kita karena kita tidak salat, karena kita tidak ibadah, maka Allah akan memberikan neraka kepada kita. Nah, Ustaz Batipi. Ya, negara Indonesia ke. Ya, hanya dengan itu, ke mana itu? Ya, maka takut kita. Oh, hai panyöt. Hai mak, itanyoe bahasa Indonesia watée peureulée. Ilôn lôn jak u Arab, abi, bahasa Arab. Lakée meu'ah. Manjeuet teungku bahasa Arab. Alah. Kecil saya. Baik tanyong, "Man ismuka?" "Ismi Junaidi." Nyan Pak Geuchik. Meunyoe Pak Geuchik neujak u Arab murah, tanyong, "Man ismuka?" Bèk neupeugah, "Ismi Geuchik." Salah. Keuna. Ya bangai. Jadi meunan ku. "Man ismuka?" "Ismi Junaidi." Dalam peugah. "Min aina anta Junaidi?" "Ana min Aceh." Ana kalau dalam Aceh. "Kaifa haluka Junaidi?" "Alhamdulillah." Ha, jadi meunan peurunoe biu. "Man ismuka?" "Ismi Muhammad. Muhammad Jufri." "Min aina anta?" "Min Aceh." Baik tanyong, "Kaifa haluka?" Tajaweueb, "Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du." Insya Allah maté awak Arab. Nyang awak Arab hana meunoe meunan. Nyang penting that bahasa. Mak, lakée meu'ah nyoe ka sombong-sombong abi. Ulôn tuan dua goe ka mak, Danau Suci. Jak umroh. Lam-lam. Memang ku kan. Lagée lôn peugah-peugah bak dakwah beutôi. Ternyata itanyoe teungku, watée tameudoa teungku, taselipkan nan Nabi Muhammad lam doa geutanyoe, pulang bak teumpat nyang cukup mulia, Meukah dan Madinah teungku mustajabah. Nyan lôn kalon, nyoe lakée meu'ah. Ilôn mak, lôn jak phon jameun 2020 ngon bunda mak, peurumoh lôn. Watée tawaf wada teungku, abéh tawaf wada, keu keliling Ka'bah, watée nyan hana that ramé, pakon, karena corona. Meulôn dong di Ka'bah ngon peurumoh lôn, nyan lôn kalon. Lôn nak praktek, peue beutôi nyang geupeugah-peugah tadi. Bahwa meunyoe taselipkan nan Nabi Muhammad lam doa geutanyoe teungku, mustajabah doa geutanyoe. Ulôn kheun, ubé raya beusurah. Ya Allah! Nyoe ya Allah, lôn woe nyoe ya Allah. Beuntrok lôn, lôn keunoe lôn jak keunoe tanoh suci nyoe ya Allah. Beurumpok lôn, lôn kalon Ka'bah lom ya Allah. Beureukat Nabi Muhammad droeneuh ya Allah. Ya Allah, beureukat Ka'bah mulia, beureukat Nabi Muhammad ya Allah. Beuntrok lôn, lôn jak keunoe lom ya Allah. Tapi ya Allah, bèk dua lôn jak ya Allah. Beulomba aneuk-aneuk lôn mandum ya Allah. Nyan ban kumeudoa ku. Mak, 3 tahun setelah doa, Allah ijabah. Baroesa mak, lôn tuan beurangkat keuluwarga, meusaboh keuluwarga lôn tuan ba. Baroesa teungku, meudoa lom. Karena mustajabah, teukat lom. Jadi watée mustajabah galak tameudoa, kupeugah lom, watée doa. Ya Allah, nyoe ya Allah, thon ukeue ya Allah. Adak lôn hana kujak hana peue ya Allah. Ya Allah, beu kuba mak lôn keunoe, ya Allah. Beu geujak mak lôn keunoe, ya Allah, ngon péng lôn, ya Allah. Nyoe mak, teungoh kusapat-sapat keu gobnyan, mak. Piké na pedih deh. Nyan ban minggu dalam doa mustajabah ngon nan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Mak, lakée mak. Nabi Muhammad akai luar biasa tadi. Adik-adik, basa Aceh na peugah haba. Adik-adik inong, kupeugah bak kah, bèk gatai. Na kadeungoe? Aneuk-aneuk dayah, sayang, geutanyoe tajak beuet nak beuh, bèk pike-pike keu cewek. Na kadeungoe? Bèk pike-pike keu cowok. I Junaidi, iwoe bak dayah hana pike-pike keu cewek. Iwoe bak dayah, langsung cewek meuriti antri. Nah, utang lom bayeue jameun. Jamaah, tanyoe meunyoe ureueng gèt teutap geupiléh jodoh nyang gèt. Hai mak, oh ni mak. Aneuk droe bèk bibi keu cewek. Teungku-teungku, abu, neuibadah sabe-sabe. Aneuk droe neuiba di agam, hana geuteurimong ibadah droe. Aneuk agam, adik-adik lôn nyang likot, meunyoe peureulèe meukawen, meukawen lé. Bèk cewek-cewek lé. Desya meusaboh tuboh. Desya kah, desya ayah, desya mak keuh. Bèk. Adik, meunyoe ka gatai, meukawen. Piléh agam nyang gèt. Piléh nyang ganteng. Dub droe, ka eu droe, dub toh tari, ka piléh agam dub na. Meunyoe kah na boneng dua aneuk, meurumpok agam boneng lhèe aneuk, ka jeuet, cabot laju. Beurangkat ngon agam nyan. Ikah na itam 3%, meurumpok lakoe 5% itam, lanjutkan. Insya Allah, lahé aneuk miet biru dongkeun. Na kadeungoe? Dan cewek-cewek, nyan desya mak, jak beuet, jak beuet. Neuk, jak beuet beujeuet keu ureueng ma. Hai, hai Teungku Junaidi, peugah haba 2 jeuem kheun keu gob, kheun keu geuchik, kheun keu nyoe, kheun keu jih. Watèe woe teuk. Kheun bak geuchik, geu kemah leubeh kureueng. Ah, 3 juta. Kemah, keu bangai je keu teungku. Teungku-teungku, keu bangai. Meudoa yuk ka lé péng. Meudoa yuk ka lé péng, nyang hana teungku, hana jadi meudoa. Toh keu meudoa, neu, gob meuninggai undang teungku, ka na péng lom. Nyang keunong keulebihan geubri Allah, ya. Jak baru meuninggai, manoe gob. Ka péng lom. Peugah haba bak ureueng meuninggai, ka péng lom. Seumayang bak gob ureueng meuninggai, ka péng lom. Oke, mak, pakon? Geupeukaya di Allah Subhanahu wa Taala. Mak, ingat lôn peugah. Meunyoe neupeukawen aneuk, mak, neupeukawen ngon teungku. Karena meunoe ku lagèe nyoe ku. Meunyoe ngon teungku-teungku sôk ija krông hana lagot. Oke, mak, nyoe meunyoe lagèe nyoe pakaian di lamaran miet hana lagot tu. Ya. Peue ya teungku, ya geuleu aneuk miet. Sabab geupike teungku pakai ija krông hana kolor, trok keunan teungoh tu. Lakèe meu'ah teungku. Geupike asai ka teungku ka hana kolor. Insya Allah na dua lapéh dalam. Nyang galak keu teungku nyang sôk-sôk luli. Nya, ha? Sabe lôn peugah bak dawa lôn. Nyang meunyoe ijak ngon moto Fortuner, ijak ngon moto Innova, Nyan mak, nyan bak jeundela kalon. Dek, i Joni ka trok. Ya, meunyoe keu Joni deuke sabe. Ah, trok i Joni neuku, adek ho neuk ba si nyan. Hana usigi, oke, oke, cok, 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 cok. Enteuk poh 12 pue apa? Bèk tuwoe beuh, mi gosok. Mi gosok bèk tuwoe. Teubak na pui pue, ngon moto ijak. Ci meunyoe trok peuté-peuté kamoe, peuté Abi. Ngon Vespa. Geukheun mak, ka bot lom, ka trok bot di padé. Ngon Vespa taék geupike bot tu. Nyan lakèe mak, meugeuteurimong, dan meuyue tamong, dan pakon sabab meuija krông, ban geutanyong padum gaji ku. 300, sibuleuen kon, 6 buleuen tiga ureueng teubiet. Meupikiran laju teungku. Hai mak, nyan lakèe mak, neukalon teungku-teungku lagu kaya-kaya. Bèk yo neujok aneuk bak beuet. Neukalon Abu Paya Pasi peumoto gét. Nyan nyang kheun-kheun keu Abu Paya Pasi, nyang kheun-kheun keu Abu Mudi, nyang kheun-kheun keu ulama, nyan mandum bijèh-bijèh PKI nyan. Tema. Geutanyoe galak teuh teungku nyoe beukaya-kaya. Galak teuh teungku beugèt moto beugöt-göt. Ureueng-ureueng peujuang agama. Nyan meunyoe moto teungku ka agak hayeue macam celana awak kini. Gobnyan hawa keu teungku beungon Honda CB nyan. Nyan hawa keu teungku. Teungku beugagah teungku pakon. Ureueng-ureueng nyang peutimang ileumèe Mak, lakèe meu'ah, mak. Aceh nyoe meunyoe hana ulama, Aceh nyoe meunyoe hana teungku, lakèe meu'ah, ka abéh teungku tanyoe. Nyang peutimang Aceh nyoe ni, ulama teungku geupeugah di Allah, ibarat daripada tiang-tiang daripada nanggroe. Meunyoe ulama saboh-saboh geucok di Allah teungku, tiang-tiang saboh-saboh gadôh. Kini bayang, teungku-teungku geutanyoe, adak teungku-teungku ubit baru geuwoe bak dayah, kini bayang. Afdalu dzikri fa'lam annahu